Кыра саастаах оҕолор саҥарар саҥаларын сайыннарыы кыһалҕалара уонна ону туоратыы. Бүгүҥҥэттэн учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэр институтка республикатааҕы семинар саҕаланна. Билигин оҕо хойутаан тылланара уонна чуолкайа суохтук саҥарара дойду үрдүнэн сытыытык турар. Маныаха анал идэлээх логопедтар бу кыһалҕаны икки көрүҥҥэ араараллар. Ол курдук, араас уустук диагнозтаах оҕолорго уонна хойутаан тылланар кырачааннарга дьарык араас көрүҥнээх. Семинарга бу сүрүн ньымалары ырыталлар. Сүрүн лекцияны Москватааҕы коррекционнай педагогика институтуттан Юлия Резенкова ааҕар. Эдэр төрөппүттэр оҕолору кытары Юлия Анатольевна билигин эппитин курдук эдэр төрөппүттэр оҕолорун кытары кэпсэтиилэрэ, общениелара аҕыйах диэн. Онон ол иһин уонна онтон үксэ чаҕынна сылдьар уонна оттон сорох оҕолор бу инбэлиит оҕолор уонна ыарыһах оҕолор эмиэ бэйэлэрин сайдыыларынан бытаарыыларын түмүгэр эмиэ тахсан кэлэр. Онно элбэхтик эрдэттэн көмөлөстөххүнэ оҕо оскуолаҕа киирэр сааһыгар бэйэтин саастыылаахтарын кытта тэҥҥэ сайдан, тэҥҥэ үөрэх ылыан сөп диэн.